Walaya suwa sara siwa apa-apa, papa karma, papadma, papa sembawa, trahimam, sarwa papi, kriyah, kinanti, maraksa, tandavya, kaikaras, davya, wacika, mama, kusantang, manasara, sah, sah, tanana, pamang, pamang, minak, sar, minak, padang, minak, Om Gangga Siwa. Om Gangga Dewi Maha Yang Gangga Selanjutnya. Gangga Tirangga Sayutam Gangga Dewi Nama Nama Om Sri Gangga Maha. Anu semua amat kejadian Om Karat Saraswatan Padam Pramada. Om Putrika Surasa Putrika Putrika Saraswatan Nama. Om Angkang Kasur Ayo Nama Swaha. Om Purwa Swa Swa Ma Gangga Jiwa Pawitra Nama Swaha. Om Umbrah Wat Asri Nama Swaha. Om Atmo Tatwatmo Sudamam Swaha. Om Om Kesamo Om Sri Pasupat Umpat Sri Emban Sutamban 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 Nama Swaha. Om Sri Amo Suda Dika Suda Trika Suda Jaka Pancami Suda Sati Suda Suda Om Sri Nama Swaha. Sambut. Om Adi Gading Sawung Pengawak Sangyang Kala Kala. Om Adi Gading Sawung Pengawak. Menggerakkan dara rogo muak. Om Sawung Sari Lakukan Api Pada Bukan Api Menggerakkan dara rogo muak. Kita lagi. Yang ya. Coba main-main. Kali Betara Kala Sakti, sira sangkala petak, sangkala abang, sangkala jenar, sangkala ireng, sangkala mancawan, sangkala anggopati, sangkala ugan, sangkala gering, sangkala sepetan, sira sang sedang kala kinaben, aja sira nyangkala, nyangkala manusia, sira ngerasti dewa ring kayang, ring pada dharma kayang, sering sun sampun ngatur dadah, saji ring paduka Betara Kala. Punika ada bukti ni sira Om Kala Kali sama Om sama Om sama Kala sama Om sama Nama. Om, ulun menghadap kepada Betara Sang Hyang Sri Sang Hyang Sari. Ulun menghadap Hyang Hyang Ring Prayam, Ring Prayam. Om Dewa Dewi Tri Dewa Enam Tri Murti Tri Angganam Tri Purusa Sudani. Sarwa jagat jiwatanam Om Guru Dewa Guru Upang Guru Madiang Guru Purwang Guru Pantaran Dewa Guru Dewa Sudani. Om Brahma Wisnu Iswara Dewa Iswara Dewa. Sarwa jagat prasana sudah desa kena Om Gung Guru Paduka Nama Swaha. Om Umrah Wat Arugrah. Semaya ini semaya kaki pengambil ini pengambil sun amu ngambil dewa dewa di dalam dari sang hyang jak mana. Enak pan ini purwani daksina. Kemudian aturan jati. Tak kekelek aturan itu. Ada sang lapus. Yang ikan nah ini mau kemudian penyenang. Nah, ikan bagi penyenang ini penyenang penyenang dan kita taruh kamu. Sang Hyang Tri Dasa Sakti. Anik Banten. Purna Chandra, Purna Bayu, Mangkana Kaliwang, Mangkana Kaliwang, Mangkana Kaliwang, Om Sri Dewi, Nama Aswa. Ras. Kawara, Dwi Wara, Sri Wara, Catur Wara. Wanca Wara, Prok Ras, Ras, Sida, Sidi, Rayu, Puri, Pengadak, Pada Wara. Langit Prayam, Lingering Prayam, kemudian Atrakan Yatyo. Sang Lapus. Ngerutut banyak makin tiga raino, dan berantem bisa lapus, Prisentanan sira mulih kerajang-kerajang tan kenang lima muang prabu. Muang sira ayap luar. Muang buktiantu sarwa dewa buktiantu sira kanata sagana sira swarga sada sira. Om dewa bokong dewa sarwa bantanya nama apa? Om bukantu sarwa dewa bukantu sarwa dewa. Bukantu dewa astra om parpat asri nama apa? Ayap sambut. Om kaki sambut ini sambut. Ini metan mengalami mengidul. Apa nih yang dia di sana? Sambut. Ini aku mau pemandangan sambut teman. Nijang rahina makelod. Niki Sang Lapus. Nah, jangan lupa, lupa, lupa. Lupa, nah, ya. Sik potrék, nah. Ayo, potrék, nih. Ten, ten. Apa? Ah. Sik kan potrékné kan tuh. Sik. Oké kan. Mati benang, mati seni. Oh, ini kan ada tabé. Tabé. Om Siwa Sambhaya Namah Swaha. Om Nang Rogo Muamin Sambo Siwa Sambhaya Namah Swaha. Sambut nih, waduh, jani. Yang sambut nih bareng, bang, ya, jani. Yang sambut. Ayo, nenek, nenek, kayak koni. Ini pangan, mangkok tipis. Padmo ini, ini, ini. Ini, ini Padmo, ini. Pada itu. Anak pakai ante-ante kamu, Dek. Aduh. Orang yang orang pas. Penyenang ya, jangan tak kata penyenang, jangan penyenang gitu. Sari kan gitu. Oh, bisi itu ya. Penyenang itu, itu sesari itu. Nah. Tapi malu. Om Karam Dianti Sang Rudra Enam Sakti, Enam Arman Sarwa Jaya Saswata. Om Ayudhya Saudi Praja Bukan Triam Dharma Sembang Audisi Sabdaya. Om Anugerah Menurang Anugerah Kami Arcana Saranama Anugerah. Om Guguling Mengadak Paduka Betara. Sang Hyang Surya Chandra Sang Hyang Indra Sastra Dewa Dewa Betara Betari Nata. Sampai kemangkin Sang Rahina, kelut aja mati, sedang Sang Lapus, Sang Surya, Om Sirang Lamas. Makne sesarit ya. Enak, enak, enak. Didapet aja, Mak. Oh, bagi penyarikan, penyarikan lagi semuanya nih, bagi penyenang, penyenang, penyenang dari Rok, Rok, Rok. Itu jangan deh, itu jangan. Ini bang ya, ini kan ini keluar jo nih, bang, gajo. Empat. Eti ya. Eti. Eti. Mana Eti? Jerit apa? Pang bang bekel nih, Dodi. Yang nggak kenalin. Di sini, Ti, kasih dia bekel, Di. Ti. Pak, ya, bang bekel nah, bang. Tenang, luas. Eh, Pak, bang, nah, ya bekel masih. Barang-barang, sebagai bapa, barang-barang, eh. Ini bang, bang. Tenang, Mak. Ih, iya. Ya, bangun kasih bekel beli Dodinya. Bangun, bangun, ambil, ambil ini. Ambil canang satu, isi jajan, apa aja itu? Ngepin, mil jemak-jemak jaja apa aja kena, gitu. Kangemang ya bekel. Iya. Dia melakukan perjalanan jauh gitu, kasih bekel nih tupat, taluh. Ya. Ambil canangnya satu, kayak. Ambil canang satu, isi-isi tuh. Om eka wara, dwi wara, tri wara, catur wara, panca wara, Surya Candra Sang Dewa. Kan ika genah nggih, Mangku. Ayap seni prasida. Ini, Dik. Ini yang bekel. Ya, bekel ya. Baik-baik ya di sana. Nah, sate Bu jadi. Ampun. Main ben sini. Dua kali yang. Awaran ya. Ya. Jodoh. Jodoh, kawan, nasi lanjut. Udah ambil, ambil apa aja. Ini jajan-jajan basah. Jajan-jajan basahnya kasih. Jadi, ngejek wek berasnya. Jadi bang wek. Ya. Tabrak dulu nak cuci weknya repot. Ya, ngejek wek berasnya. Biasa aja. Biasa nih. Sangai ya. Ingat nih, Pak. Oke, Bang Bekal. Itu nyenan jam deh. Nah, dia. Ambil, ambil, ikut. Ambil, ambil, ikut. Heeh, semua ratain, ratain. Semua tuh ada di bawah-bawahnya lagi. Iya. Banyak sekali yang dapat bekal ya. Banyak sekali dia kasih bekal metik nih. Lain yang kema jauh-jauh ya, tapi pulang-pulang lagi ya. Iya. Coba, Dik. Udah. Iya, udah. Om Angkrang Om Idam Paspam Aruyam Sarwa Kesa Winasanam Sarwa Papa Winasanam Sarwa Roga Winasaya Namah. Om Bang Pamadewa Kuya Om Purwaswa Om Tirti Sanaya Namah. Om Tang Tang Purusaya Namah. Om Bang Pamadewa Namah. Om Yang Satya Namo Mahadevaya Namah. Om Ang Brahma Amataya Namah. Om Bang Ispara Amataya Namah. Om Tat Amwa Sudari Pandit Kedor Waktu Namah. Om Om Karang Sada. Gangga Dewi namostute sarwa klesa winasanam. Puyaning parisudayata. Sarwa papa. Om yang yang ning prana prana yang yang ning sarwa tuwa ulun nami dalam guna. Jati nirmala jenang, Om Suda Wangwang, Om Suda Akasa, Suda Bumi, Suda Bapa, Parisuda dening Sang Hyang Tri Lokanatha. Om Segala Sastra Om Namo Narayanaya. Empu Sarini Wisesa Lekung Tawar hilangkan sebab kandala rorogo baktan. Om Purna Chandra Wigandeswari Kumara Wijaya Om Ang Bodipasraya Namah. Taru, taru pada. Campur deh. Tahu nih, cuma tahu mah. Kita adakan list yang pakai apa kemilangkan sarwa aing aing list sapa sapa tukang para. Di Gunung Prasida Pengulapan. Wong bekulun. ngadeg sira janur kuning tumurun Déwa Siwa adan Aklis. Ujung mereka mereringit pinasti déné Déwa Siwa makaruning tan leluas. Maweratna kumala wisang mawan mas. Iya, terangin ilang kana salah tu. Kepula déné Déwa Suparjo nama. Om Sang Bang Sang Yang Aku Makom. Ini prasida yang begini dulu, kalau pukul 8 prasida. Yang kawin putih nih. Prasida ya. Uang pukulun Betara Hyang Kala, Hyang Kali, Betara Kala Sakti. Ira Sang Kala Petak, Sang Kala Abang, Sang Kala Jenar, Sang Kala Ireng, Sang Kala Manca Warna, Sang Kala Anggapati, Sang Kala Ogan, Sang Kala Gering, Sang Kala Sepetan, Sang Kala Kinaber. Aja sira anyang kala, anyang kali manusan ira ngrasti dewa ring kayang ring pada dharma kayang ring sung sampun sampun salah lagi ring pada dharma. Punika ada bukti ning sira kabeh, om kala kali ketamam, om kesamu sampurna nama. Uang pukulun Sang Kala Purwa, Sang Kala Sakti, Sang Kala Praja Muka. Anggota Preta, Sang Kala Kala Kaja. Aja sira pati raru kani, aja sira ulik ulik gawe, aja sira. Penek lawan rasbang, nah, menikut lawe, ruang sira anak, sira dah, yang kabeh marah. Aja sira. Yang yang langit prayan, lingering prayan. Kamu duen pada ngatur prayan, permahan, permahan. Lurah ada pengketikan jangkep ayat beras pengambilan suci soroan, arum rumput, aturing. Sang Priangan Paduka Betara, arum rumput malih aturing. Kubuan Sang Lampus, Sang Mulyang, Mulyane, dumugi sida puput paripurna. Labda karya sida sidana gedeg catur penanggung pamilan. Yang sida urip waras, dirga yusa, ramuduan pada ulap pada ulap, kita ulap pada ulap, pada ulap, pada ulap. Sang Hyang Panca Kosika Gana, Sang Hyang Panca Rupa Pagaring, Sang Mulang Mulang. Dia maksud korek gitu. Om Panca Mata Om Panca. Apa malu? Om Umra Wak Asraya Nama Swaha Om Atma Tatwa. Sorry ya, sorry ya. Ya, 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 ya. Om Ulun Madeg Sang Hyang Surya Candra Lintang Terang Kali Sang Hyang Surya. Tuh, nah, Bang, langsung ngomong mati. Tuh, aku tulis gedé, nah. Dumugi walika kena paripurna. Om Siwa Tantra Om Siwa Nama. Wah. Mau belum? Saus mau jatuh. Ayap suci malu. Macam mana ayap suci? Om Namo Siwaya tan klebatang tulak kelawan carik muang pamedi. Moga luputing lara raga muang wigna ulun aminta sira nugraha ulun amuja ring Om Kusya mau lecak maretan jala mau padma Hyang Dewa saha Puspalingga padane Hyang Lecak Sang Hyang Wisesa. Sarwa resi kadi manik kencana sapasuwun dewa kala sakti. Ngebut ibu. Dewa gana pati lega Betara Kor Tasik Betara Gana sakti pisang Sang Hyang Kumara. Sesura Dewa Wisnu Ambo Dewa Brahma. Laus Dewa Mahadewa Pawa Dewa Siwa Dewa Sambu Sira ring Buran. Dewa Ludra Pilaka Caru bebanten Sang Hyang Sukla Paksa Sajang Sang Hyang Bencana Ulam Bagawan Baruna Laut Sang Hyang Sadrasa Maka Ibu Sedana Pinakarta Betara Suci Nirmala Pangica Om Sambang Ing Namang Om Aditya Sia Paran Jyote Raka Teja Namo Tute Wento Pang Kajo Diasa Baskara Iya Nama Nama Om Aditya Garba Pawana Aditya Dewa Raja Tuam Aditya Aditya Cakra Rewaca Om Aditya Aditya Janopa Surya Surya Rasmi Surya Satwa Maulya Mobrang. Bawa sini, Lan. Lan, bawa sini canangnya. Tamu dua anak bang. Kan bos buat besik ini. Ini enggak. Kalian yang enggak sana. Catur muka. Brahma Agni Rakta Warnanca Suyuma. Ya, pernah disorot sama kamu. Dia nak nyalan caru ke keyboard. Ke keyboard, mana-mana ke keyboard. Ya, kelar sanga mana? Om datang Ida Sang Buddha dengan bantuan Sang Hyang Ida Sang Buddha Dagdag, Sang Buddha Brahma, Sang Buddha Putih, Buddha Jangkar, Sang Buddha Wangsa, Oh, berarti plastik cenik sing berlaku nya, abang mulih. Abang mulih plastik cenik. Kuang gedé, kuang gedé, yang paling sepeliun. Paling liun lah Betara. Bang, ya. Oh ya, gelar sama. Sana, sana. Di mau. Sana, sana. Tangan kiri pakai. Kiri ya, kiri. Tangan kiri pakai sana. Tangan kiri. Bidangnya ke kiri juga. Hancurkan. Eh, ke kiri, ke kiri. Hancurkan ya. Dah. Tabuh. Itu ngamuk namanya tuh. Baru tahu. Bar saru sodan. Tak sinan. Yang karuan aku merauh. Kira biasa ini barang murah, ada mereka apa, Om Sangkara nama. Dagang Tirta sibuk buat orderan. Kemarin punya nyalaan Tirta caru, nyalaan Tirta. Eh, setawang ya. Ya, lebih murah. Lah, tangan udah diuyak. Tarik nih, siki, tarik. Lu nak main HP, tau masih nak main HP? Dia di dalam kamar. Dia di dalam kamar. Yang di ini rumah. Tidur. Main HP bisa aja, tapi tetap di bawah putih. Yang di rumah, ya. Oh, di tubuh kan, Pak? Hah? Iya, lebaran pun langsung. Eh, gelah sanganya, Ti. Kayak tadi, Ti, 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 Ti. Tangan kiri, Ti, tangan kiri, Ti. Ini, Mak, goreng isi, ketemu. Goreng isi, isi nasi, isi ya. Nah, tuh. Kamu gitu. Iya. Jangan nangis, kalau pusing jangan main HP, taruh HP-nya. Kakak ajak ke dokter habis. Iki dak sina, nah lebar. Dak sina, Mak. Oh, nah, iya. Gede sama, ah. Ini kan? Ini kan? Oh, ini, Pak, lebar, ini, Pak, ini. Oh, ya, kerja etik nih. Nih, nih, lebar, nih, lebar, lebar. Pang mundur, pang mundur, samrak bano. Nah, Mak Saren kan nih. Sing ini? Oh, enggak. Udah punya pacar, daripada gojek cewek waktu itu. Ayam lah barep dan ya. Apa api kuning? Mak, ini dapat nih. Ya, begini ya. Om Namah Siwaya, Om Sang Hyang Siwa Nirmala, Om Sang Hyang Siwa Nirmala. Sang Hyang Surya Chandra Indah Prayan, Kadi Sang Hyang Mahadewa. Penyepuhan. Dara Roga muang wigna papa petaka. Aweh tirta amerta. Angilangaken keraraban keleduhan ring angga sariran namu duwen paduka betara. Waliang kena paripurna ya namah swaha. Om pakulun mengadeg Hyang Hyang Guru Langit Prayan Dewa Dewati. Namu duwen ngayab saking penyepuhan. Wus kayab ring paduka betara katur ring tiang paduka. Jagi parini jang ya. Ini siapa nih? Ulun mangatek Hyang Hyang Guru Langit Prayan, Dewata Dewati, melinggih ring tengah gede tantuk namu duwe anak kami saking penyepuh. Ngilangaken lara roga muang wina sembah kala ing angga sariran namu duwe sareng sami. Mugi sareng duwe sareng mulih kayuan kerajaan lan kenang lila muang kodam. Om Ayu Udi Asta Udi Udi Prajam Sikam Siram Dharma Sentana Udi Suci Om Anugrah Naram Dewa Nugrah. Biar tanam taruh pianam nama sanugrah Om Anugrah ya nama. Atma nama swa Om Atma Tatwa Atma Sudamam swa Om Om Kesama Sampune nama Om Om Tri Pasupati Om Pat. Angge tedun muspa kaping kalingan singkat petak ngacap ring Ida Betara Surya Raditya pinaka saksi. Angge bunga Om Puspa Dantaya nama swa Om Aditya Sya Paranjoti Rakta Teja Namo Stute Weta Pangkaja Weta Baskara Ya Namo Nama Swa Om Aditya Garba Pawana Aditya Dewa Raja Tuam Aditya Tuam Gati Rasi Aditya Cakra Waca Om Rang Ring Sapara.